jari. Ndeq semel saq ngangaq laloq. Araq tongang-tongong kaki. Tongang-tongang laguq meres. Bawaq atas hebat. Arah. Hei. Naq gamaq. Coba keterek ilaq, pade tecongang. Aneh. Arah. Laguq lamun meni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arah. Ditau ndeq kene arah. Aran dare saq mule asli Agnes Monica. He. Aran perinaq, aran inaq rupaq. Senukaq. Ndeq laku anak, ne naq rupaq asli. Arah. Asli. Aneh. Isiq dengan beras. Ni ine nime kiri kanan. Hei. Allah. Melem, meni, amaq angkol. Ya. Berembe dasar, berembe dasar. Keberatan ke boyo men. Mamang biar kancem mabuk sek tangkong dia. Selung-selung sini. Pacuan selung-selung manggah. Di guah bai. Harus careng kaku saq, careng dite saq besenine besame. Godek manggah di sini ke. Ya. Ha. Embe dia. Be. Dendeq macem sili-sili jok kite. Sengaq nike wah bekas mauq meni. Musuh, menjawab bembeq coba empat. Be, ni inaq sai ni sing perkosa karena viral, be, perawan sekernan. Ini ketaon. Apa perkosa aku minta kemelekan. Yang bener, be, perawan kan ini. Allahu Akbar. Subhanallah. Inna. Ndeqman bai semeno laloq. Be. Apa nanggul? Ndeq nape anu sai leq. Eleq mati maling enu seninem. Ie kance pebadu berong. Be, apa ni? Seputaran berong. Apa? Mbe tu amai dia baru ni. Menentang musik-musik. Kita balik kita ni. Kosong beta baru ni. Boy, apa kena ni? Aku ni. Tengah kagak. Mesaq doang ibi beka. Dengah aku dulu. Sengaq laku, mom kedua ne mendie, pite pegawean, embe to sande araq yan kelor semame. Bilang ngupung kempeng dengan, lain pite amu pacu-pacuan. Arah ndeq tao bae ndeq uni. Sekecot. Laguq lamun nete, berembe lagu ni? Uiq lalung oleq ke. Mem kirim juk Malaysia. Ah, terus? Mu uas juk Malaysia. Mu tetep kiriman kepeng, mu embe belain kepeng enu, beros. Be, mene nangkul wah ketalat maku. Au. Ketalat maku, be, umus hujan nani. Aneh, be, ketua nama sebenarnya dari dane. Sampai-sampai be kebiar baru. Lain be kebiar-biar barajan maling. Ya Allah, Masya Allah. Lagu au. Masya Allah. Kedua, bro. Apa malik, apa, apa? Lain be kepeng enu. Bandek janu araq. Senine nyebuk moh ni jaq bade-bade. Ah, nyebuk sekali-sekali. Araq wah kabar-kabar, unin dengan saya cerita. Hei, melem jawab cerita. Saq berembe cerita nangko. Oh. Saq nyapu no. Sapu-sapu bareng. Beli besok dua. Duh, kedua senine. Awas, bareh. Jage. Mule mani bapaq. Dalem isi taoq solah. Mule nyadi Nangkol meneh sebenar baleq, inaq semilap. Araq apa urusan nine, no? Woi, inaq gamaq. Nah, leq legu. Au, menye kembali. Inaq saq nine, no. Au. Mame inaq nine jelo baleq. Oh. Ah, iya, Pak, dia. Lamun medie kembali, jaq aku nani harus sean. Jaga sean, weh. Sean. Sean, jaq lu jauh, bro. Adik. Ndeq tao ya, adik, ah, bro. Angkat meja, Bang. Adik, adik. Parah. Makan, Zak. Kari sejak sini nanti nak memang sogol ini. Aku tak kurus maraq aku beli bem. Nangkal coba-coba lari malik. Kari sejak ini sini nanti memang sogol. Aku deh lah. Empung ngendang kurus. Parah. Endi bani kata bini, kata bini, kata orang lunga, kata bini, aran ini, kata bini, aran ini. Tarik terus. Buah melai baru amaq bantul, lelah bantul kembali. Hari baru tambah mampu. Tamai. Kalau ni tambah mampu. Aduh. Menang kamu jam beli memai, angen mandik mesem-mesem di balik. Angkaq mule kata mai leq bale, laguq lah kan ujan. Ada nama aku nempas ke bangkat. Tenang, kata temai, piye? Tung kena tambah kejati ni dah. Aneh ketuan kane lamun sadu. Tidak-tidak, kane sadu, aneh. Aneh ketuan kane lamun sadu jane. Baru ada di pengadilan, lo kantor. Saya entah nama bukan dari ini. Dia bau bae, tebirin sini sopot ni dah. Cemburu lalu. Langsung kami ni uning lo. Antu sementara dia, kata baik, mama kemaka ni, uning lo. Kantor lo. Ah, dia ketua sementara dari ada menonton dia. Pada kebiar main ujan, berminat dapat iya na. No araq. Nani tu kedua, kata salah lama-lama, udah peletak dulu. Kamu sini jadi dengan ini. Eh, sini tu. Ndeq kanggo sili angkaq do, sapenom-penom masih. Mele sili, aku jabuk sambil merariq kan telu. Merariq, gampang lomba di sini tentang kemenangan, ya. Aku seketek yang dia tahu kan, nah, dah, ini sebenarnya toaq deh, dah. Aduh. Apa sudah ketek yang dia? Eh, seketek selalu tamai baru aran adik ni. Oh, bukan kena, bukan kena tamai, iya, kena, kena ketek. Betul kan, dia ketuan kan, ya? Lamun satu aja, ketuan lamun satu aja. Lamun tengah kemai, sebenek deh. Tanggal ini saya nembak doang deh gawe. Neke ini tanggal. Oh, berarti ini dak tamai sakanan kena sak tanggal daripada atas tanggal dia. Oh, nine, kancil mani jane. Ngaku be mae. Satu ni, lah ni satu. Jane menok tak mae. Lantak empohar mae, buruan ini dengan empohar. Tempat dulu, tempat dulu, dia yang tu. Ya, pembunuh kelompok dulu agak aneh. Astagfirullahalazim, napa bangkul? Saya. Bukan nanya dengan mama baru. Dia kata mana aja nih? Dia gua. Iya, ini ya kan tentang aku tuh bangkat. Ketua dinas apa kan? Iya, belum sangka-sangka beki yang belum pada nu iya, orang tentang ai bangkat maroni baru. Tuan dulu. Munani, sai kamu, sai side. Ketua, semama untuk saya tu. Akan saya aran. Aran Inaq Bangkul. Oh, Inaq Bangkul. Au. Amaq Bangkul. Sai sanu Amaq Bangkul. Ambe. Kane. Kan iye saq tukang periap sawit tebalen no die. Apa? Tukang periap sawit? Kita tukang periap dia boleh nasi kena kena ke? Aduh. Aku sama ni sini doang. Aduh. Angkat saq. Eh, lagu laguq kedua. Apa yang apa nak? Pira merariq? Leq, pinang keluar. Kedua nonton. Sengaq laku. Wong kirim juk Malaysia. Mu iya, lembe kepeng nu Inaq Bongkem. Mene kena gini masalah Inaq Bongkem deh. Au. Ini daripada wah kira sing kepeng no kan. Daripada ni nak bayar. Terpaksa dari jarian. Kalau oleh Inaq Bongkem oleh. Inaq Bomo. Apa yang lalu pegawai, nah? Apa? Nah, mari. Aja. Aro mene bentang. Tahu lalu dikalah dengan ini. Wow. Mane, mane, apa? Si Bani. Lio sebetul ngelepah puni lulu akal lo. Aku pemilik, Mat. Kepara apa? Nani jam bagus sesak, nggak jelas piran, itu ditunggang udah merariq. Gatal apa, Bang? Woi. Aja rasa, aja, Kak. Sama kau, nah? Weh, weh, nagol mene, weh, tanane. Mene, mene, weh, tanane, weh. Nagol. Weh, weh. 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 Kita ngomong, kita ngomong, kita ngomong, nagol. Kita ngomong. Weh. Eh, mene nani sida ngomong nangkol. Apa? Adeq saq pade solah. Angkat tilema sida, tilema sida. Adeq saq pade solah nani deh. Terus. Nani sai saq pokok saq mele sidang deh. Ndeq kebeng bakat tu lauq. Syarat due usuk denu. Galon bakat mele jaq. Eh, ini bakat ini tepeng bakat ane pokok keseang. Ini tetung ke? Keseang kedua, seang betul. Eh, kena bakat no lagi di sisi no kena ke? Ada dua soal. Ah, iya, rumah. Ada mak ngarung-ngareng ni. Ya, ruang saq mene apa sih, bae semua saq batal. Hei, lo. Parah. Hei, sara dengan ini nih. Eh, bener-bener malah si mele sini. Apa yang jelas aku bagol, minta minggu angkat, tunggal gede. Mun nani. Jadi anu-anu nani, mau kepuh anak nani. Ayo wani empuhan. Nang nendek, nendang ke nangis angkol baru ejek dari lo. Tawa bedi nangis. Ini nangis angkat dengan. Ndak, aroh. Makanya dia kena nangis dengan jauh. Beli berboyak, boyak-boyak nang kebubur. Tuhan buatkan iman tinggi, luka hatiku terobat. Rasa rindu menjadi benci, rasa cinta berubah luka. Rasa cinta yang kutubuhkan, rasa cinta yang kuterima, walau ku tahu ia beristri, mana mungkin aku cinta dia. Terus. Aja terus, aja. Apalagi dia yang punya mata hati. Aja terus. Diriku wanita, dia pun wanita. Sama-sama punya rasa kasih dan cinta. Biarlah aku yang mengalah, walau harus mengalah. Punani dong sebentar, Bang. Mene sebenarne, wah bedue anak, ne laq Inaq Bangkol saq ne. Eh, langsung wah, bener. Kembali otak, kembali otak. Ah, hormat bersih. Anak, petani. Anak apa sebenarnya harus mendapat. mula memetik kiblas. Angkaqne bersih, bersih, bersih. Tokol, tokol, tokol. Tokol, tokol. Tokol jelas, tokol. Nah, nah, nah. Ampun, Gusti Prabu. Sudah sama ini. Beres, sama ini, Gusti Prabu. Tunggu kedatangan Gusti Prabu. Kembali ke saja. Cek, satu, dua. Cek, satu, dua. Cek. Ayo. Raden. Ada apa dari tadi saya dengar, ayah dan ibu ribut saja. Ayah, bangun ayah, bangun. Ibu, kenapa ibu? Ayah, jadi tidak pantas ayah akan memanggil saya dengan apa tadi, Gusti Prabu? Iya, Nanda Prabu. Saya belum menjadi raja, Ayah. Hamba ini kan anak ayah dan juga ibu yang selama ini membesarkan hamba di tengah hutan ini. Iya, Raden. Iya, Raden. Ya, Nanda Raden. Ya, Nanda Raden. Maksudnya kan Nanda Raden. Roh, pilih pikiran segini doang, agak berkecet-kecet doang aku, jak. Aroh, aroh, ndak bau. Harus gede. Aroh, harus gede ndak bau, aroh, aroh. Ayah. Iya, Raden. Ini ibu saya yang baru. Ibu saya baru, Din. Aku mele besiaq doang, Din, Raden. Ayah dan juga ibu. Jadi, dari tadi saya dengar ayah dan ibu ribut terus. Tapi saya senang dan bangga sekali melihat ayah dan juga ibu selalu sehat-sehat saja. Alhamdulillah, berkat rahmat Allah, Raden. Siq lalo begawean doang lo, talek mako lo, talek ape, oh, jagung ape endah, siq kebeng inaq, dia benasi ini. Jadi begini, Ayah. Sekarang Damarwulan sudah besar. Ngiring, Raden, ngiring. Dan selama ini Damarwulan selalu ikut dengan ayah hidup sederhana di tengah hutan ini. Ngiring, Raden. Jadi, saya kepingin sekali untuk pergi merantau, Ayah. Silakan, Raden. Karena saya sangat ingin sekali tahu perkembangan hidup yang di luar sana, ya. Bagaimana, Ibu? Iya, anakku. Apakah hamba akan dikasih untuk pergi? Itu tergantung keinginan Nanda. Ini kok semuanya ini bergetar? Ya, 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 karena ini baru pertama, Nanda. Kok semuanya gemetar, ya? Ya, karena itu kan orang tuanya kan baru itu, ibunya baru, Nanda. Jadi, ya, kalau kau begitu. Saudara angkat saya yang dua belum hadir di sini, Ayah. Ya, ampun, coba, coba sekali. Nanti saya akan memanggilnya, ya. Nggih, nggih. Mungkin mereka yang nantinya akan menemani Damarwulan di perjalanan. Beran, ngiring, ngiring. Ngiring. Ibu, gini, Bu. Apakah benar di kerajaan Belambangan itu ada putrinya yang bernama Purbasari, Ibu? Betul, anak. Oh, bagus. Hebat. Ini seksi sekali, Ibu, ini. Oh iya, Ra. Bahkan. Eh, lamun kendeq bedoe semeneq aran mbe kemadu, mbe saq sasengari. Sini, Bu, sini. Mele, aduh. Aku tak mele. Ibu, tidak usah bertengkar. Aduh. Eh, sini kita bertengkar, bertengkar dulu. Eh, aku dengah nu masih ngenting-ngenting, dek, nang kebubur. Eh, nomor 5 anda yang serian. Pret, dadang. Pret, dadang, rendah. Sekarang, Damarulan ingin bertanya ayah dan ibu. Tolong jawab dengan jujur. Dipersilakan Anda, Prabu. Siapakah kedua orang tua saya? Saya rasa ibu dan ayah bukan ayah kandung saya. Jadi sekarang ayah harus jawab dengan jujur. Siapa ayah dan ibu saya yang sesungguhnya? Berembe nangkul ngene, Sam. Ada doang aja pada anda jadi semal. Matur. Eh! Lamun tekene jujur si anak. Iya, sampai sama lalu ente no. Nangkul, angkat. Baraq entan. Ambil aneh, itu barang aneh. Angkat kan ente amaan. Masalah. Lamun wah ente amaan saq due senine. Nantinya jauh. Apa bukan menolak? Ai, lasing tetu, lasing. Iya pun keparan jujur-jujur entan, nding kanggo saq berugung. Iya kena nana. Ada kanggo berugung, baca kanggo dia, baca kena dia. Enggak, au. Aneh, mari kena anak bro. Anak kena berugungnya kanggo aja kanggo nuni naro kecekat, Sam. Baiklah, Ayah dan Ibu. Siapapun orang tua saya yang asli, itu tidak penting. Yang penting, Damarulan mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas selama ini jasa-jasa ayah dan ibu yang membesarkan. Kalau begitu, Ayah, bagaimana kalau di sini kita saling hibur, Ayah? Ibu. Oh, kena, kena, kena. Saya kepingin dihibur oleh Ibu. Aku sambil dengan suara tapi sekali doang. Apa saq unina? Inaq. Turun ke unin inaq. Kena kemancing beli tapi lelah, Tara. Enak tak bisa laeq nu. Baiklah kalau begitu, Ibu. Tapi terima saja apa adanya, Ibu, ya. Au, anak. Ari balik randang, ari balik randang, gamaq ari beberisi cici. Wah, gamaq ari. Bagaimana, Bu? Ayo, ke tempat dulu. Terus, terus, terus. Terus, ada terus. Balik randang, Nari balik randang, nari balik randang, ibu ari balik ibu, keluarga ari. Kamu pada ibu. Tenang, Bupati. Balik randang, nari. Saya rasa cukup itu. Ibu, karena ini pertama kalinya kita main ini agak bagaimana ya, Bu, ya? Ya, betul. Kalau begitu, Ayah. Iya, Raden. Karena Damar Wulan ingin segera berangkat menuju ke Kerajaan Belambangan. Nah, terus? Sebaiknya hamba akan menjemput langsung saudara angkat hamba dulu. Bagus, bagus. Sampun. Tapi sebelumnya ya, jangan ke mana-mana. Setelah mereka hadir, Ibu juga harus. Eh, terus, terus, terus. Pasti nggak jemput dah. Laguq tengah angin sekediq nanti. Astagfirullahaladzim. Kalau begitu, Ayah dan Ibu, silakan istirahat dulu. Paman, Paman, kali ini aku manggilmu Paman ya. Nanti setelah kamu hadir di luar, baru aku akan menganggapmu ayah. Aku saudara. Paman, silakan temui aku di sini, Paman. Aduh, aduh. Sabar dulu, sakit lalu. Silakan, Pak. Sabar dulu, ya. Lalu. Kamu tidak usah terlalu banyak bicara, Paman. Sebaiknya temui aku. Sabar, Raden. Suatu ketika aku panggil paman. Mari, Paman. Hai teman kami, cepatlah keluar. Aku sudah lama menunggu di sini. Cepat, Paman. Aku tidak mau alasan itu, Paman. Sebaiknya cepat. Sabar dulu, Raden. Aku ada menjahit. Ya. Hai paman kami, cepatlah keluar. Aku sudah bosan menunggu di luar. Halo, Raden, araq jaje tuh. Itu yang kamu cari banyak sekali ini, Paman. Balu. Sebab apa? Balu. Janda. Aku tidak tahu ada tidaknya janda. Ada. Ada. Bagaimana, Paman? Mana ada aku mendarat balu dah atau kebalik ada betul ada. Makanya keluar dulu kamu, baru nanti kamu akan tahu siapa saja yang ada di sini. Oh, perlu tahu itu ada. Iya, Paman. Oh, iya, apa ada? Paman, mana, mana, coba, atau boleh lagi, lagi. Silakan, Paman. Kalau dia batinnya. Berkata boleh saja. Alah kepitih lagu tu, tak tahu aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan selamat berjumpa, bapak-bapak, ibu-ibu. Demikian, perkenalkan nama saya, atas nama saya, namanya Rejes. Lagu lemah ribet karena Rejes. Berbau. Mbe taun saq ngempoh baru ni? Hah? Mbe taun? Ngempoh, ngempoh. 3 tahun yang lalu. Selamat datang di luar sana, Pak Batu, ya. Salah. Anu ini saya coba pakai lagu. Lamun kedua baik si lagu sekali. Tahu. Itu ini kamari diri balik. Lelah. Lamun. Mending kagak. Ngempuh, kenapa no? Karena aku pesai saq ngempuh baru beli macam-macam. Assalamualaikum. Lamun darah, Pak. Saya mau pulang. Hei, sini. Sini. Kena berita atau kena kendor? Sini. Apa kena sini? Ke dekatku sini. Aneh penjengkak. Sudah mati. Eh, bendeng jengkak tuh. Aku tidak ngomong seperti itu. Kamu ke sini. Ah, ke sini. Kamu ke sini. Aneh. Teman-teman kamu sini. Kamu sini. Padahal obat. Apa? Aku panggil supaya kamu mendekat ke sini. Aku panggil kau. Para pedekat-pedekat, nak. Ini aku susah sekali ngomong sama kamu. Sini. Hah? Aku hitung sampai tiga. Satu. Dua. Siapa yang suruh kamu ngitung? Ah, karena berapa berhitung. Satu. Dua. Ke sini. Lebih nomor tiga. Ya, sudah tiganya ke sini. Tiga. Ya. Lagu lamun bahasa tua orang tiga. Telu. Hah? Kelapa, makan kelapa. Apa? Oh, jadi kamu tidak. Saya ini mau berbaca agak-agak. Jadi kamu tidak mengenal aku? Saya tidak ketahuan saya. Yang penting saya ketahuan lagi. Mau ini? Mau, ya, Sini. Hah? Mau berapa pukulan kamu? Mau berapa pukulan? Iya. Ini tembak asal pukulan. Pukulan apa pukulan? Apa? Pukulan. Ini agak jauh sedikit, biar jelas suaranya. Pukulan. Bahasa mana kamu? Kan ya, pas sih. Betul, ini lagu ini. Ya, kamu yang dari mana? Aku dari Lebu. Dari mana? Dari Lebu. Nama kamu siapa? Nama saya, nama saya, nama saya atas nama saya. Ini memang kurang ajar ini. Pukul kamu sakit ya? Sudah, kemarin ketemu dia. Sini makanya sini, sini. Apa barangnya? Tadi kamu ngajak orang berkacak pinggang kalau ngomong ya. Kalau mau sekolah. Wah. Apa kamu tidak tahu tata krama dan sopan santun? Sopan santun. Kami ada sopan santun. Bagus, aku senang sama kamu, Mamang. Sini. Coba ulang. Kenapa lu? Ini, hah? Sekarang, kalau kamu oleh siapa pun yang ngajak kamu ngomong, jangan berkacak pinggang seperti ini. Itu namanya kurang ajar. Kurang, kurang, kurang. Pecah ketawa. Eh. Berapa? Apa? Waktu. Mana saudaramu yang dua itu? Ada yang tidak punya kaki itu, mana dia? Araq leq padak, araq leq berangkat. Sekarang panggil dia ke sini. Apa? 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 Iya, kutugaskan kamu. Apa? Lah, masa rengah, rengah, rengah. Supaya kita cepat. Oh, merah apa? Payung. Anak kena. Bubur tahu arah. Edes. Hei. Ndeda Edes. Eh, masih neng Teguh. Apa gawe tadi? Nake lalo. Tamai. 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 Ai, bang, kata tamai apa tu, ai kelabah? Adi, tahu. Baik, hari akan datang, nah. Masa menunggu nama ngadat di kabel. Itu sebut tahun penuh. Malam ini nanti, nah. Oke. Ante ketane. Oh, pengantuh ya, kira jam pengantuh. Ada apa dia nih? Lebur nang bumi, lebur bumi ari di belah sisi. Aneh. Yo. Wah, Nupi. Kenapa kamu kederek? Hah? Saya ini Bapak Gemas. Siapa yang ngempung-ngempung anak itu? Hah? Siapa? Ya, kenapa kamu kederek? Hah? Hah? Oh, Ratu. Ragah lalu terus sama adik kamu. Nah, ya, si Rani gue raja, Ri. Tuh jadi tahu nanti. Nih. Saya di sini. Jangan kamu muntah-muntah di sana. Paman. Aneh, coba ini. Iya, sih, malah nabi kan, ya. Saya ini punya nilai nabi, eh. Nilai. Saya di sini. Udah. Oh. Araq senina. Anu, di senina karena semula lalu adu kena aku nak. Hah? Araq senina? Ada araq nadu. Saya singgah semalam. Iya, Pak. Anu. Nah, iya sih semalam. Dari apa abang suka semalam tadi? Besok, besok di kamar. Nilai tadi, Ustaz. Nih, lihat bukan adik nih. Masa udah nanya hadap ke brother? Araq adik kendah. Hah? Araq. Ah, betul adik mana? Eh, tahu masih dari keluar. Bau nih hadir betul nanya adik. Eh, bau lalu. Ah, coba tahan adik gimana? Bayar 1.000. Iya, tetap bayar. Ngeremo. Ah, nanti adik bilang. Kamu nanya. Iya, tak tengah membentuk tak tengah haji kedi. Ayo, adik, hari apa? Di mana? Oh, adik. Mulai. Nggih, rai adik momen dia lalu lah. Una. Akak semalam lalu adik menang. Hah? Pakai mic. Oh, oh, adik. Suruh ngabang adik. Banyak duduk. Suruh dia berdiri. Mau saya suruh? Milih. Jangan mau. Enggak. Di mana diriku? Di sini. Di sini. Ya, saya kalau nada anu orang lu gerakan. Nih. Saya raja. Hah? Saya raja. Oh, raja nih. Raja. Lah. Tidak perlu raja nih. Ada. Duduk. Duduk. Berdiri menengah. Jangan pukul tangannya. Kancang. Oh, aduh, anak telang mati, pukul. Kancang menengah. Pukul. Suruh berantem, suruh berantem. Saya duduk. Oh, saya duduk. Saya duduk. Saya duduk, duduk. Ya, duduk. Saya. Ayahnya. Saya. Oh, ayahnya. Hei, iya. Anak meong-meong. Duduk. Saya di sini ada. Ah, terus apa lagi? Mau tahu? Tahu. Mau tahu? Tahu. Mau tahu? Tahu. Bayar 2.000. Tetap balas. Mau tahu? Saya dia. Saya raja. Saya ini. Tidak. Hei, enggak adi, enggak adi mana? Kesini, kalau mati, nanu. Hah? Kesini. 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 Suruh ngantong adi. Hei, Sultan. Ya. Di mana diriku? Di sini lain. Di sini lain dua. Di sini, Win. Di sini lain dua. Saya perintah ketu. Ketu belum menghadap dokter aja. Oh, ndeq menghadap. Apa dia dua? Menghadap caranya. Oh, ada adik mana? Side nani saya dari kakak. Ah, terus? Iya, aja. Iya. Lalu adik mana? Astaga. Pas ini ya, buat motor anak ini. Enggak. Agak menurun. Oh, dari raja adik menang, eh. Hei. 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 Engkau pakai mic, angkat. Jangan ini. Hah? Hei. Siksa jari, hei. Jangan ini. Ya. Saya di sini. Merang. Saya raja. Hah? Merang. Merang, merang. Merang. Di sana tecunguk. Merang, merang. Pukul tangannya. Jongkok. Lanjang. Jongkok. Merang, merang. Saya ngorok nanti. Wah. Jongkok. Merang, Raden. Hei, jongkok. Jongkok jalannya. Ya, jongkok. Jongkok di situ. Hei, jongkok. Agak dia agak ni. Saya raja. Oh. Ini dah beda saja anak ni. Datang, Raden. Ya, selamat datang. Hah? Bang. Telur. Nilai madu. Ini budi gini, ini jadi pembaca anak kata. Temen-temen, aduh, badak muni, badak. Ina, ina palak. Ngandung, ngandung, ngandung. Suruh, hei. Suruh ngandung, ngandung itu, palak itu. Aneh, aneh, aneh. Ina. Wah. Meleq jari raje. Wah. Ancen menane. Suruh ngandung, ngandung. Tahu, tahu bener ngandung. Ngandung. Hei, berdiri. Hei. Berdiri. Nilai. Hei. Aduh. Nilai mana? Hei. Sini kamu sini. Lalu semuanya mana? Mulut kejahatan. Lain lagi nih. Aduh, lain. Aneh, nah, tadi penuh. Kau tak ngelatang luah penuh. Sini, lawan. Nilai bener. Inaq bedada. Aku tidak akan ngapa-ngapain kamu. Inaq. Ini apa ini? Inaq. Lain. Entah, inaq masih hari ada nih, tetap apa? Inaq. Aku terbalik, goblok. Ada lalu, dah. Aneh, tentara tuh. Tentara binatang satu kota, aneh. Aneh. Apa orang mana pikir ada? Eh, aduh. Aduh. Para nabi. Berat lain, berat, berat. Sangat lagu najah doang. Hei, mesaq menane. Dateng mene, terus nani, badak kejembo. Menghadap. Menghadap. Wah, aneh. Wah, wah, makan-makan nih. Hei. Angkat buya, angkat nih, buya, buya, buya. Badak, badak aduq mentah. Badak aduq. Ya, tangan. Deket tuh, ha? Menghadap. Menghadap. Hadap, maka ada kan. Oh. Oh, ndang tuh, tuh. Nah. Oh. Siap. Siap. Gerak. Gerak. Siap, gerak. Oh, iya, dah. Siap, gerak. Manjang depan, gerak. Tegap, gerak. Ndak suruh nganjeng gerak aja. Ndak suruh nganjeng gerak aja. Suruh nganjeng berkepala kurang ajar si Rabe. Ndak suruh nganjeng gerak. Angkat ndeq. Ndeq, ah, ngangkat rewang enti, ya. Nah, tuh. Ah. Agak hadir betul dulu. Ulang, ah. Iya. Tegak. Contoh dulu. Oh, anu, tegak. Pelan dulu. Raden, jangan ngadep tuh Raden dulu. Hah? Benar, tarik. Siap, siap. Hah? Satu, tiga langkah. Siap. Hormat. Selamat datang, Raden. Ah, terus. Hah? Nempel mana ni? Bau telu. Siap, gerak. Ya. Tangan depan gerak. Ya. Tangan maju jalan. Bareh, lebih, bareh. Hah? Lebih. Lebih ya. Beda lah, lebih ngadu. Lebih bareh entar tu. Parteleng. Ayo, parteleng. Ah, bau terus teleng. Alah. Sekeq setengah. Sekeq setengah. Alah. Pira? Payu. Alah, coba adu dulu. Coba, siap gak? Siap. Gerak. Satu, tiga langkah. Hah? Oh, dari depan. Ah. Terus, gerak. Siap. Gerak. Nah. Langkah depan, gerak. Aneh. Aneh. Bukan apa nih, saya iya, saya. Hah? Lempar, bener. Hei. Coba saya, tangan saya kasih. Menembak. Oh, beda. Siap, siap. Nah. Lonceng kanan, siap. Udah, ayo. Udah. Turun satu kata. Enggak boleh kamu satu kata. Oh. Siap. Kamu juga di sana, Paman. Di sampingnya dia. Oh. Siap. Gerak. Loncat kiri, gerak. Hah? Seakan itu penderitaan dengan kemenangan. Ayo. Siap, gerak. Oh, no. Loncat kiri, gerak. Hah? Aneh. Eh, kamu loncat kiri, kiri bawah. Eh. Oh, lepas. Ulang. Ulang. Ngadeg aja tuh. Anak rebut aja. Lepas, mau kocok panjang rebut aja. Nomor 4. Hah? Onde mangkir apa dia ngoceh? Ya, terus. Ah, terus. Ya, ya. Angkat, menyusul. Hah? Lepas tembak. Eh, balas ke belakang. Kapan menghadapnya? Ah, enggak, ada, Bang, ya. Misalnya nih, misalnya periksa kentang. Siap, ya. Nah, kan? Langkah kanan, ya. Maju tiga langkah, ya. Selamat datang. Mati, mati. Santai. Nurut, nurut. Ndeq nurut tentang. Lamun ndeq nurut, ndeq tao, entar lengkaq. Perisaq sejulu, perisaq. Perisaq mesaq, am. Kenapa? Nanti, aneh. Perisaq nih. Penonton. Siap, siap. Nah. Nuh, kan? Wajah kanan, siap. Nuh. Oh, ulang. Siap, siap. Wajah kanan, siap. Maju 30 kali, siap. Hah? Tetangga, selesai. Kau juga. Oh, iya, iya. Anu, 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 anu. Terus, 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 terus. Turunkan. Terus, terus. Endeng. Sini, sini, semuanya sini. Endeng sekediq. Iya, iya, iya. Apa kena menara, apa ni? Endeng. Wah, wah. Ah, menghadap ke kanan dulu. Menghadap. Endeng. Endeng naik. Barak. Naik. Ayo, ayo, penghadap bentar. Karena kan udah ada hati, udah ada kene. Nah. Ah, balik. Nah, terus. Ada aja mana? Sikit, sikit. Ah, terus. Aneh. Ndak ulah gitu. Coba, nah. Nah, ada aja. Wah, kita aja. Oh, andin kadi sepeda motor marah berhenti mentah. Hah? Nyala rem, man. Ah, lupa. Alasan. Entah ke sana itu. Aneh. Aneh. Betul. Maju tiga langkah. Enak ini rok kanakan nih. Aneh. Duduk di situ. Nah, nani bakar masak kanakan nih. Dah. Aneh kan? Ya, dah. Baca tadi nak. Ini juga banyak ngomong ini. Mereka ada sudah. Hei! Apa temen Nabi? Bara panas dia menang. Ah, siap. Siap. Maju tiga langkah. Ayo terus. Kamu tidak usah menghadap, sini saja. Nah, nah, benar, benar. Hadap sekarang. Nah, kita ada, karena lega. Berdiri. Kamu yang berdiri. Gandeng. Tidak bisa berdiri. Untuk suruh. Jadi kamu tidak bisa berdiri. Iya, ada dua jengkak setengah. Dua jengkak setengah. Kakimu mana? Kakimu mana? Tahu. Ada empat-empat. Jadi sudah diundang. Ya, tidak bisa ngandem. Jadi kamu tidak bisa. Iya, empat-empat. Aduh, ketawa pada pikir ada. Kamu diam. Kamu diam. Oh, benar, Raden. Muni doang coba ane. Sini aja coba. Sudahlah. Sudahlah. Begini saudaraku sini. Oh, saudaraku. Kita kan bersaudara. Iya, saudara. Ya, coba tangannya ke sana. Nah, kok jadi tidak punya kaki, Bapak? Begini. Tapi aku manggil kalian sini. Benar. Itu tadi Bapak tadi kan mengatakan, "Ini sudah mau pagi," kata. Oh, nggih. Daweg ngiring dah. Sekarang kita laksanakan cerita saja. Daweg ngiring. Kita berjalan menuju ke Kerajaan Blambangan. Tadi ngiring, Raden. Baik. Tapi di sana katanya rajanya sangat sombong dan angkuh. Ndeq, dah. Di Blambangan. Blambangan kurang ajar itu saya. Apa kamu berani melawan Menak Jinggo, Bapak? Oh. Saya, dia coba saya lihat jurusnya dulu. Saya Menak Jingga. Oh, boleh kami doang, kira-kira. Anda yang kira-kira. Jadi, kita ke sana menyamar. Menyamar. Ini kan nyamar juga dah. Ya, begini saja. Oh, begitu doang. Aku kan disuruh oleh, yaitu Ratu Kencana Wungu untuk memata-matai Menak Jinggo yang sombong itu. Oh iya, nah, betul. Dan Menak Jinggo katanya ada putrinya yang cantik itu. Nanti kita pikat dia. Ndeq bagi dulu ya, dah. Apa? Bagi dulu. Ngaca dong. Oh iya, ngaca. Kalau begitu, Paman, untuk menyingkat waktu, sebaiknya segera kita berangkat. Kalau kaji ngiring, ini perintah pun jadi kaji ngiring, Raden. Kaji ngiring, Raden. Lalu bawa bekal sebanyak-banyaknya dulu ke perjalanan nanti. Jauh bekal, lueq angkaq meong. Atau begini, Paman. Kita ke sana pura-pura menjual pisang, bagaimana? Oh, iya, Tante. Merah, jual pisang itu, Raden. Ya, kalau jual pisang, bawa satu saja. Satu sisir. Jangan satu sarang, ya. Jangan dipotong. Ini turunkan saja. Turunkan itu. Kita kan ke sana mau jualan, ya. Mudah-mudahan tekabul Raden kaji, ya Allah. Coba kamu yang ambil. Ya, tekan dia, Raden. Ambil pisang itu. Jangan, jangan nanti ini, Bang Wan, ini. Itu. Ya. Ya, mahal itu. Nah, rekat. Kita kapan itu? Tahu. Kalau, Raden. Kalau anu malah itu, Raden. Daweg, kaji ngiring, Raden. Daweg. Nah, itu, Paman. Nah. Ah, dia, pelan dia. Nyeq. Ah, bagus sekali. Kasih tahu sahabat mana. Tapi jangan sampai rusak ya. Ya, jangan sampai situ. Kalau begitu mari kita berangkat. Tahu, Raden. Aji nguli. Langsung berangkat ke dia, Raden. Berangkat. Mari paman lanjut kita bicara. Hei. Hei. Nah, nah. Oh, sudah. Kamu bisa baca. Apa ini, Neno? Coba baca. Apa ini, Neno? Mana tidak ada tulisan? Abah. Tidak ada. Dilarang merokok. Merokok membunuhmu. Kena dia membaca, Bu. Ya, merokok tidak merokok tetap membunuh. Oh, bagus lah. Lebih baik merokok sampai membunuh. Sekarang aku tugaskan kamu untuk masuk ke sana. Eh, sama dokter ada. Kalau begitu, sebaiknya kita istirahat di sini sambil kita lihat ada orang di sini. Oh, benar. Berarti kaji ya, kamu betul ni. Ini dia ketawa. Baik, Bapak. Ini benar. Baik, Bapak. Hadirin yang berbahagia, silakan berangkat dulu. Bagaimana apabila Maruan bersama dengan penegak lawan ini? Kita akan melihat di mana di Kerajaan Blambangan, yaitu Raja Merah serta patihnya di pusat. Yang terhormat kembali berbahagia, yaitu Mahapatih Wisnu. Batik Ganjar Sari. Salah satu kepercayaan daripada nenek gayung, yang dimana semua kuasa kerajaan ini ampuh dan hebat. Terkecuali putrinya yang bernama Purbaya Sari. Kalian berdiri dengan sebaik-baiknya, Paman Patokon. Purbasari anakku. Apakah kau bisa menghibur ayah dengan sebuah lagu-lagu manisnya, Dinda? Jam 3. Kau satu meter. Kau sebagai pengawal perang di kerajaan ini. Bagaimana keadaan kerajaan di luar sana? Hamba yang mulia, selama saya mengabdi di negeri yang ini, merasa cukup menyenangkan, yang mulia Prabu. Bagus sekali, Paman Komodo. Kamu macam berat. Bagaimana keadaan kerajaan selama kamu melihat petani-petani di sini, Paman? Cukup dengan aman, Gusti Prabu. Baik, Paman. Sekarang, Paman, begini, Paman. Di kerajaan sana, di Majapahit, dipimpinlah sebuah ratu yang bernama Ratu Kencana Ungu, Paman. Nah,